on teid jälle näha. Tere tulemast seekord siis Nurmenuku raamatukokku. Tavaliselt asuvad raamatukogud esimesel ja teisel korrusel. Aga seekord tuli lastel minna neljandale korrusele. Just nii kõrgel ongi Õismäe Nurmenuku raamatukogu. Iga raamatukogu on pisut omamoodi. Nii on Nurmenukus näiteks suur tahvel sein, kuhu lapsed saavad kirjutada ja joonistada. Kevadisel koolivahajal toimub raamatukogus lausa tahvel joonistuse võistlus. Nurmenuku raamatukogu on päris nooruke, kõigest 8-aastane just parajas mürsiku eas. Raamatukogus töötab 4 raamatukoguhoidjat, kes aitavad alati, kui on vaja abi raamatu valimisel. Siin on lastekirjandus. On teadmiskirjandus. Vaatame siia riiulite vahele. Siin on mänge. Siin on filosoofiat. Keeruline lugu. Astroloogiat, keda huvitavad tähed. Siis saab, siit leiab tähtede kohta raamatuid. Ja kuna me täna räägime natukene rohkem luuleraamatutest, siis siit te võite kohe vaadata, et on luuleraamatud on raamatukogus ka täiesti eraldi välja toodud. Ja siin on luuletajad on ka autori perekonna nime järgi pandud. Kas te olete pidanud ka koolis juba või lastajas mõne luuletuse pähe õppima näiteks? Aha. Sulle ei jää luuletused pähe. Ei ole hullu. Teinekord leiad sellise lõbusa lühikese luuletuse, küll sa selle ikka endale pähe õpid. Kas te olete pidanud ise luuletuse välja valima või on õpetaja öelnud, mis luuletus tuleb pähe õppida? Ise valima. Õpetaja ütleb, et millist luuletust tuleb ise pähe õppida. Sinul on teistpidi. No võt, et kui te ise peate järgmine kord jälle luuletust valima, siis teate, et raamatukogus on luuletused on täitsa eraldi riiulitele, et siit on hea leida ja vaadata. Siin raamatukogus on ka jälle arvutid minu mõelest, ka meil ei olegi ühtigi raamatukogus, arvuteid ei oleks. Et saate jälle koolitööd tulla siia tegema, sõpradega suhtlema, videosid vaatama. Kõik on võimalik, aga ja nüüd me oleme jõudnud Nurmenuku raamatukogu lugemissaali. Et lugemissaal on siis see koht, kus te saate võtta oma raamatut, tulla siia istuma ja lugema. Ja kui te vaatate, siis te näete, et siin on sellised mõnusad, kas see nüüd on tiivan või lava, kumb see teile tundub, et see rohkem on? Rohkem lavamoodi, et selliste pehmete patjadega lava, et kas keegi on nii julge või unistab näitlejaks saamisest. Nüüd. Et kui olete oma luuletuse pähe õppinud, et julgeb minna nüüd meie raamatukogu lavale ja luuletuse ettekanda. Veel ei ole nii julged. Raamatukogudes on tihti peale ka väga toredaid näituseid ja siin Nurmenuku raamatukogus on hetkel üleval MTÜ looja, ütleme, et siis nukkude näitus, et nad on kokku pannud sellised muinasjutu ja lugude kastid, on otsinud üle terve Eesti kokku katkiseid nukke ja nendest ise uued nukud ja uued lood kokku pannud. Et kui te vaatate, et ma usun, et nii mõnigi peaks teile endale ka tuttav tulema, et kas te tunnete ära, te võite julgelt lähemal astuda ja vaadata, et mis lood siin karpides peidus on? See on punamütsike. Aha, üks puna. Ja, punamütsike see lugu, Karls on katusel. Ja, et siin on, isegi on tutvustus on juures, et Aafrika lapsed, et võibolla siin ei olegi nii konkreetselt raamat, aga et on selline teemad. Ja mis sündmus siin üleval on? Musan selle ja tunnete ka kõik ära laulupidu. A mis muinasjutt see võiks olla? See printsess ja kolm või? See on natukene vanem muinasjutt. Kes oli sattus konnade juurde ja pidi mutile naiseks minema? See pöialisi või? Just, pöialisi muinasjutt. Ja siin on veel lossipreilisid ja lihtsalt rahvariided, et võite kohe julgelt lähemalt vaadata, et need on väga ilusad ja toredad nukud. Keda raamatute lugemine on ära väsitanud, saab minna ujuma, sest raamatukogu asub ujulaga ühes majas. Kes ujuda ei taha, võib laenutada raamatukogust endale mõne vahva spordivahendi või hoopis lauamängu. Selle lugeja kaardiga, mis te nüüd endale kõik teinud olete, saab raamatukogust mitte ainult raamatuid, vaid ka spordivahendeid laenutada. Et kuidas teil spordiga lood on, meeldib teile? Mängida erinevaid mänge, käite jooksmas võib-olla. Et potaseid me päris ei laenuta,
aga suvi on varsti käes. Lähete randa ja näiteks miks mitte sulgpalli mängida? Kas te teadsite, et raamatukogust saab sulgpalli laenutada? Ei teadnud, no võt. Et näiteks sulgpall on üks nendest vahenditest, mida saab raamatukogust laenutada. Siin on kohe terve komplekt. Saab käsipalli laenutada, kes tahab rohkem võistlust teha. No seda mängu te teate küll kõik. Ei. Twisterist olete kuulnud? Ei. No siis teised õpetavad sulle, kes on kuulnud, et twisteri mängu saab meie käest laenutada. Tahate emaga õhtul jalutama minna. Ema ütleb, et tema ei viitsi. Aga ütlete, et oh, nüüd lähme raamatukokku, ma laenutan sulle jalutuskepid, siis sa lihtsalt pead tulema. Et saate ka emadele laenutada. Saate sportlikult metsa alla koos kõndima minna. Kes nii väga liikumissporti teha ei jaksa, et arvab, et tahab rohkem sellist ajugümnastikat teha, oma aju tööle panna, siis on ka lauamänge saab laenutada. Siin on male, kabe, toomino, mitu mängu on kõik ühes koos. Selle vahendi tunnete küll kenasti ära. Hüppenöör. Jah. On teil kodus olemas hüppenöör? Mul on kodus. Kellel on? No kellel ei ole, siis teab, et saab jälle raamatukogust tulla ja võtta. Võtta, et sellised kõik võimalikud erinevad spordivahendid on ka raamatukogus olemas lisaks raamatutele. Mis mänge te proovida tahate? Millised spordivahendeid? Te tahate twisterit proovida, tüdrukud? Okei. Okay. Meie Alissiga võtame sulgpalli. Teie proovite sulgpalli mängida? Okei. Okay. Kas sina proovid näiteks hüppenööriga hüpata? Proovid. Vaatame, kuidas sul hüppenööriga hüppamine välja tuleb. Kui tahad sa palliga mängida? Palliga mängida. Anname sulle palli. Mina oskan hüppenööriga hüpata. Väga hea. Aga te võtke siis twister nüüd lahti ja saate teistele ka õpetada, kuidas see mäng käib. Märtsikuuses tähistatakse üle terve maailma rahvusvahelist luulepäeva. Ja Nurmenuku raamatukogu on selleks täitsa õige koht, kus rääkida luuletustest, sest et siin seina peal on näitus Eesti luuletajatest. Ma ei tea, kas te nüüd just näo järgi neid või foto järgi ära tunnete, aga võib-olla kui ma teile mõne nime ütlen, et võib-olla see nimi tuleb teile tuttav ette. Kas te Hando Runnelist olete kuulnud? Ei. Lastaias veel ei räägida, aga kuidas koolis? Kas on räägitud Hando Runnelist? Ei. Veel ei ole räägitud. Hando Runnel on siin üleval, teises reas üleval. Ja tema on, et enamus neist luuletajatest on kirjutanud täiskasvanutele, aga mõned on kirjutanud ka lastele luuletusi. Ja Hando Runnelil on lastele täitsa palju toredaid luuletusi. Et viimane luulekogu on talt põrsapõli selliste toredate piltidega, toredate luuletustega. Ja ei ole üldse pikad luuletused. Mõnikord võib tunduda, et hirmus tüütu värk see luuletuste värk. Et pikad ja ei hakka üldse pähe, aga siin on sellised, no mõni on pikem ka, aga mõni on täitsa lühikene. Et tema on selline, ma arvan, et kui te ema käest küsite või isa käest, et kas sa Hando Runnelist oled kuulnud, siis nemad kindlasti teavad. Ja siin on üks teine tema luulekogu on Kits läks kiideldes mäele. Et tal on natuke siis võib-olla vanemad sorti luuletused. Üks teine tore luuletaja, kes siin ka on Aapo Ilves. Tema pilt on nüüd seal üleval see pikkade juuste ja prillidega mees.
kui te näete, et tema on kirjutanud, siin on mitu luuletajat on koos raamatud kirjutanud, et on siis tõeliselt lõbusad luuletused, et üks on isa sokk on ufonaut ja teine räägib, et isa sokk on matkasel. Et siin on ka veel Jaan Pehk, Kontra ja Alar Pikkorainen on ka siia luuletusi kirjutanud. Et ma arvan, et need on seda sorti raamatud, et kui tuju on halb, siis tasub võtta see raamatus ja lugeda siit lõbusaid luuletusi ja tuju läheb kohe paremaks. Et luuletustel on selline ravivõime, et võivad teie tuju teha kas paremaks või halvemaks. No halvemaks võib-olla mitte, aga teine kord võib-olla kurvemaks, kui on selline kurb luuletus sattub. Ja üks luuletaja, kellest ma teile veel tahtsin rääkida, on Jürgen Rooste. See nimi ei tule ka tuttav ette. No. Et tema on siin lava peal oma luuletusi ette lugemas. Võib-olla nägu ei olegi nii palju näha, pärast saate lähemalt vaadata. Aga tema on lausa nagu sellise aabitsa moodi luulekogu lastele välja andnud, et pealkirjaks on tähesadu. Ja siin on iga tähe juures on siis oma luuletus A tähe juures, B tähe juures. No tähestik on nüüd küll juba peaaegu kõigil selge, eks ju? Peaaegu. No I tähe juures. Ja ilusa pildid on ka juures. Et samamoodi, kui koolis on teinekord õpetaja ja ütleb, et tuleb mõni luuletus pähe lugeda, siis võib-olla nüüd jääb teile meelde, et näiteks Jürgen Roostel on luuletusi või Aapo Ilvesele selliseid lõbusaid luuletusi. Sobivad eriti hästi. Mis tähtpäev märtsikuuses oli? Rahvusvaheline luulepäev. Just. No, vanamoodne luuletus tuleb nüüd teile. Pealkiri on Eesti usund. Kuhu kaovad rahvad? Kuhu läevad linnud? Kui on tulnud tali, talvekene tappev. Kõik nad kaovad ära, meie ei tea kuhu. Lapsukene mõttes paneb näppu suhu. See tundus mulle küll täitsa kurb luuletus. Selle... Sulle tundus naljakas. Seepärast, et nagu ei saanud aru päris täpselt. Ei, sellepärast, et laps paneb. Laps pani näppu suhu, et lõppes nagu lõbusalt. Mõtlev laps. Ja selle peale võib-olla tasuks täitsa lugeda üks lõbusam luuletus, et isa sokk on ufonaut, see oli Aapo Ilves. Oh, noh, ma lihtsalt pean teile näitama, et te usuksite, et siin oli igasuguseid luuletusi. Ikka lugesid, milles see luuletus on või? See ei ole šokolaad, ausõna ei ole. Luuletuse pealkiri on koera kaka. Ja ma arvan, et sul vitte ei ole kõhtühi. Nii, siin on näiteks ema keelest üks luuletus. No, võin selle teile ka ette lugeda. Issi ükskord sedastas, et selgel pea ei lõika, tuleb rohkem õppida, mööngem seda tõika. Nõustusin ja möönsin tõika, olin sama meelt, hea kui oskad kõnelda enda ema keelt. Ja see illustratsioon on ka lõbus, et nagu emal on keel suust väljas. Siin on toredad pildid. Täna on teile üks selline tore ülesanne, väga loominguline ja loov ülesanne. Et me rääkisime luuletustest. Et kas te oskate mulle öelda, et millal luuletusi vaja läheb? Millal teil on näiteks luuletusi vaja läinud? Siis kui on vaja, näiteks keegi sünnipäev, siis saame. Just, kui kellegil on sünnipäev, siis läheb tihti peale luuletusi vaja. Ja ma saladuskattajal ütlen, et täna me oleme siin Nurmenuku raamatukogus ja raamatukogu juhatajal on sünnipäev. Ja mina mõtlesin, et me võiksime talle ühe luuletuse välja mõelda. Ja teile ma annaksingi nüüd ülesandeks, sest et ma usun, et see tuleb teil väga hästi välja. Panna välja mõelda üks lühikene sünnipäeva luuletus. Juhataja nimi on Jaana, et võib-olla see annab teile inspiratsiooni, et Jaanale üks sünnipäeva luuletus. Olete varem luuletusi välja mõelnud? No, siis on teile ju täitsa tuttav ülesanne. Proovige, mõelge rahulikult. Üks sünnipäeva luuletus lühikene, kas või 2-3 rida. Vaatame, mis teil välja tuleb, et hakkate ise luuletajaks.
on kõigil luuletused valmis ja lähme lavale ja loeme need luuletused ette. Välja tuleb, välja tuleb kingitus, siin on, mis on, mis on täistaus ja täna me siin kallistame ja palju õnne soovime. Väga tubli. See tuli küll hästi välja. Nii, aga kas teie olete ka valmis? Jah. Et oma luuletus ette lugeda. Kes teist alustab? Meeri alustab. Jaana, täna on tore päev, kuna Jaanal siin on sünnipäev. Raamatuid tal kodus palju, isegi vist ülearu. Torti sööb ta täiega, igas sordis torte tal. Palju õnne sünnaks. See oli selline moodsamat sorti luuletus. Natukene riimi, natukene isegi mul tundus, et räppi. Aga igal juhul sünnipäevaks igati sobilik, eriti see tortide osa mulle tundub. Väga tublid, tõeliselt head luuletajad. Võib-olla ühel päeval, sellel rahvusvahelisel luulepäeval, loetakse hoopis kuskil teie luuletusi ette. Aga nüüd lähme joonistama. Yeah! Nurmenuku raamatukogus on lastele üks hästi tore võimalus veel. Nimelt siin on terve suur tahvel seil. Et alguses tundub, et tegemist on tavalise seinaga, aga see on värvitud spetsiaalse värviga, mida siia peale saab kriidiga joonistada. Ja ma mõtlesingi, et annaks teile täna veel ühe toreda ülesande, et mõelge mõni kevadine lill. Et sünnipäevatel ka üks aga kingitakse lilli ja meil on väljas on kevad on tulemas. Joonistage siia mõni tore kevadine lill, et siin kriidid on siin all ja kohe julgelt ja suurelt laske oma fantaasial lennata. Ma saan aru, et see on nii tore tegevus, et ei taha kuidagi nagu ära lõppeda, jah? Võikski joonistama jääda. Aga ma saladuskattel ütlen, et üks tore tegevus ootab meid veel ees. Et meil on nüüd luuletus on olemas, lilled on olemas, aga mulle tundub, et üks kaart on veel puudu, kuhu see tore luuletus sisse kirjutada. See on Jasmiini lill. Väga tore. Et kui me siin oleme lilled valmis joonistanud, siis võiksimegi minna kaarti meisterdama. Mul on valmis. On valmis. Väga hea. Et sul siis sai Jasmiini lill, kelluke ja lumikellukene. Vaata, see on nagu üks maakera. Ja teil tuli üks pilt kahe peale kokku. Jee, meil on väike. Aga tegelikult, kui vaadata, siis terve see tahvel tuli nagu üks suur pilt nüüd kokku. Ja kui te astute sammu tahab poole, kunst ikka vaadatakse teinekord natuke kaugemalt, siis te näete, et igaüks joonistas küll oma lille, aga kokku tuli üks suur pilt. Üks suur maakera. Meil on Jaanal olemas juba luuletus. Me joonistasime tal ilusad lilled. Ja nüüd on veel puudu kaart, kuhu see luuletus sisse kirjutada. Ja
Ma mõtlesin, et teeme natuke teistsuguse kaardi, et mitte lihtsalt ainult ei joonista või ei kleebi. Aga teeme sellise, et kui kaardi lahti teha, Ratus. Siis tuleb siit nagu selline 3D kaart, et hüppab selline üllatus välja. Olete varem teinud sellist kaarti? Ei. Kes on, see saab teisi siis aidata. Et alustuseks tuleks siis igal ühel valida, et mis värvi kaardi ta teha soovib. Et mis värvi paperid siit endale võtate. Ja kõige lihtsameks ole, et kaart oleks on kõigepealt pooleks murda. Kõik murravab pooleks. Ma arvan, et piisab vist küll, kui me siia 3 asja sisse teeme. Et teil on siis vaja nagu 3 sellist ristkülikut, mitte välja lõigata, aga sakid sisse lõigata. Ma näitan teile ette, et 3 tükki, väikesed vahed jätke vahele, mõni võib olla lühem, mõni võib olla pikem. Teeme vahed väikesed. Et kui ma nüüd selle kaardi lahti teen, siis me saame lükata nad siia ette poole, siit nagu välja. Nii. Ja kaart ei jääks nüüd selline kole ja hambuline, siis katame nüüd selle ülemise osa teist värvi paperi ära. Murdke see nüüd lihtsalt niimoodi ka pikku pidi pooleks. Siis on vaja liimi. Ja liimite nagu ühe kaardi siia teise sisse. Ja, aga pange liimi siia hammaste peale. Ja nüüd mõelge, et mis need teie 3 üllatust on, mis siit kaardisest välja hüppavad. Kõigepealt joonistate, niimoodi küllaltki väikselt. 3 asja mahuvad teid siia paperi peale ära. Siis me lõikame nad välja ja paneme siia kaardi külge. On ju tore, et kui sa oled teinud valmis ühe kaardi, et siis on see ka kohe päriselt kellelegi kinkida. Nii et meil on siin Jaana ja Mia saab meie kingitus üle anda, et palju õnne sünnipäevaks! Eelmisel korral küsisime, mis on meie tubli mesilase nimi ja õigeks vastuseks oli Miti. Aitäh kõikidele vastajatele. Loosivõitja nimi ilmub ekraanile nüüd. Seekord me ei esita vaataja küsimust, vaid kutsume teid hoopis joonistama. Saada meile pilt lõbusast raamatukogust hiljemalt 26. märtsiks. Kõikide saabunud tööde seast loosib mesilane Miti välja ühe õnneliku, kes saab endale raamatu onu Heino väike pere. Oma joonistus saada meile aadressile Tallinna Keskraamatukogu Estonia puieste 8. Kirjuta ümbriku peale kindlasti laste saate joonistus ja palun ära unusta tööle märkimast oma nime ja telefoninumbrit.